Neli hem pine net henopik amatsi damno dak lapuson jo. Ako non abangke neli dak ke Jio mati di ho, Jio anet me-o-edet amatsi hem asor a-mobile alongsi ako ne connect dunthu. Lalo, pinongve neli live ke abangke neli inut ariso Harmon Ingti Kathar aphansi kachoro pon kangtung lapen alangli along ason alang charlidun hur asonte meparji lapen pholodun hur asonte meparji pusi neli ahin pen live kevang. Lalo neli aphrangsi ke nanglitum aphan kardom chipipelang, kardom chipilang. Neli kachinghon khei longri jutang jubat lammet lamchong pindeng sumpot kachinghon kedo-an a-Karbi aphan neli ahin pen ning kangsam lapen kurvangthu akardom pajirlo, kardom. Pini nongve neli labangso a-oso aphan live along kevangpi ke neli ning kangsam do alangphan. Pi apot ma pulote alangli keklem kedam, alangli mesen. Alangli page amen lake Harmon Ingti Kathar Riso pu lasoso. Lasi alangli class 10 atum aphan maths a-subject kethan lok arnivang ta. Seta lasoso aphan like pidun-o abang ave, share pidun-o abang ave, comment pidun-o abang ave. Seta lasoso kemesen aphansi, kemesen kamathadamsi lasoso labangso a-page kachekhuli. Arnivang lo kethan lok lasoso page along neli ketheklong ke he. Ta neli ta pine pina lason penang pinung ke lason pine duntapte seta neli lahai abang mesen asai keklem atum along ke neli ardi pidun tung. Amatsi lasoso aphan ilitum anuttin ta a-channel along follow dun hur mate subscribe dun hur asonte ilitum meparji. Alangli kamatha ke keduk kelak a-osomar aphan, keduk kelak a-osomar aphan tuition api apo atum tuition chopi move a-osomar aphansi alangli lo kethan ponlok. Lasi lapuson non ove kimi kecharlibom ariso ejang atum sitame lapuson kemesen along chetodun mate labangso channel langdunte nanglitum aphan ale doji pusi neli ahin pen eke nangpachinidunlo. Pi apot ma pulote alangli ke Karbi akhei papaphrangdun nang pu aphansi alangli ke pini labangso a-page chekhuli ponsi arnivang alangli page along lo kethan ponlok. Alangli page amen lake Harmon Ingti Kathar Riso. Lasi alangliphan chorovek nangji. Lasi lapuson along ke ilitum ardi pinang, ardi pinang. Neli langdam-etlo non apirthe. Pini nongve ke neli pine party alam aphan le neli kevang kali, party alam le neli kevang kali, non malom huri soi alam le kevang kali. Neli non ke kemesen kosonsi itum ariso ejang atum mate itum asomar atum kosonsi kemesen angdeng kedamji ma, ke kosonsi Karbi akhei paphrangji ma, neli lahai alamsi thanpon ingtung. Athe party along neli keklemdun pusitame neli kangton kangthi sitame kelong. Lasi lahai kachington kachingthi abang ke ilitum pavedetsi ilitum kemesen alongsi ilitum cherapdun nang pusi neli kamatha. Alangliphan chorovek nangji, Harmon Ingti Kathar alangli non malom ove kimi a-osomar aphan arnivang lo kethan, arnivangsi lo kethanlo lake. Sitame laso channel along monit atum langdun-o-edet aso. Lasi alangliphan ardi pidunsi ansose Karbi akhei ariso ejang atum aphan kepaphrangji aphan ilitum ardi pidun nangvekji. Neli alangli pen chechinine, non anta bang kereng ta chetheklongle, chechini ta chechinine, sitame alangli keklem kedam kemesen ajoksi neli alangliphan ardi kipidun. Lasi ilitum do-an sitame api apo atum ta laso arlenghai aphan ardi pidun pen itum keduk kelak ilitum tuition chopi move api apo atum. Laso channel along esomar aphan lo pacharlidun pen pathek paredun pente ilitum ale doji pusi neli kemathapon alangliphan. Ilitum anuttin sitame labangso a-channel ilitum follow dun hurlo pulote ilitum aphan ale doji. Athe alangli inut mesen abangphu, inut mesen abangphu si alangli lapuson kamathapon thek lalo neli ahin pen ke. Lasi pinongve ke neli live kevang ke party alam le neli kevang kali, ajata kali, lapen laso arlenghai aphan neli ahin pen kachoropon kangtung si neli ahin pen live kevanglo, la-an apor sitame apor ta do-olo jo. Pinongve ke neli ke choran ta chochedetlo. Si ilitum kethek kere, dak Facebook ajirpi jirpo, kedo-an, kecharli kethek, MA BA nangkecharli kethek atum, ilitum lahai asai le ilitum dak Facebook along lahai le ilitum osomar ove kimi atum aphan than ponte ilitum aphan ale do-i pusi neli ke kamatha, kamatha pon. Si neli abangke lo kethekthedet mati, asap ta lo kethekthe, tovok thekthe. Sitame lo thek nangji pu ne osomar aphan kaike, ne osomar pen batdet bang osomar aphan ta ne hangdun kong. Kethek ave pulote jonghe le nang-edet ta cheraiji aphan ta nang un-e. Lasi ne inut ke kethekthe abangpi bina apot neli abangke un-elo. Sita nanglitum la konane, pine ilitum comment juno kachetokdun aret, kachingtondun aret aphante ilitum non ove kimi ariso atum aphan, ako riso ejang atum aphan ilitum lapuson kemesen a video le ilitum paklang ponte mepikji pu alam. Sita non neli kelang dambomlo Facebook along arnivang ta asomar dovek dovek asarpimar atum ta paklang ponji konane anon malom kachihung alun. Lahai ke itum thang akenangsot ave konane, ne phu artingsir, ne mi artingsir pu alun ke ilitum along thang akenangsot ave. Sita non ke lahai si ilitum along chihung aret, chihung aret, chihung aret. Amat itum ove kimi osomar kopi pitong ke choklem ne, chat ta chinidun vangve-et ilitum. Sitame akemesen aphan ne nangkachoklem kalilo. Api apo kechelana a-osomar atum si pini kemechot ma pu-an si ne kematha dam. Sita ajahak ove kimi ariso ejang atum ke pini arni akheno asai lok si keklemlo itum along. Akeme asai avelo. Neli somar aphan me-o pu ne chipupe. Neli somar pen jokjak si neli labangso alam chepakeng ponlo. Pachini ponlo. Neli somar ta neli Facebook a page along nanglangdunlote neli kethan pon alam nangchinidun nangpo. Esomar jokjak pen bang osomar pensi chepakeng pon rapetlo. Lasi ilitum pinlo, pinan sopo dolo pulote esomar aphansi min ilitum ardi chipi nangji. Non abangke kisuman, mane kisuman pusi pudetlo ne ta Karbi alam si ilitum ardi chipi nangji. Ajahak asarpimar atum lahai mesen mesen aphan ke an an kacharli kethek ta lahai ke apor chipipe si. Konane ne phu artingsir, ne mi artingsir pu amethang apindeng chi-e pinpin pen kekan apaklang, laso abangke chok an dima pu ne ke. Ilitum mesen mesen kosonsi itum Karbi akhei kepaphrangji ma? Kosonsi lahai ariso ejang atum non theklongpiklo neli. Theklongpik, theklongpiklo neli, pima pulote so-arlo atum sitame arloso osomar ta achichi chachat non son ningkan 16 years, 17 years asomar sitame angho juno pikpik kaningje. Lapen kachingthang a-ot langno pikpik. Lasi lahai osomar aphan ilitum mesen asai than ponji pulote nanglitum lo kethek kethek atum konane science kethek atum konane social study kethek atum konane English kethek atum nanglitum la Facebook a page along nanglitum lo le than ponte ardi pi ponte pu abangsi neli kamatha. Lasi alangli inut Harmon Ingti Kathar alangliphan choro re un-e choro vek nangji. Alangli inut mesen abangphu pusi ne kematha dam. Sita laso channel along neli lang un-lem bomlo. Bang throksi, bang nerkep, banghini, lason sonsi comment theklong chot pen share pipedet titi. Sitame kemesen asai keklem thane minang minung share pipe lahenlo. Dhorom Kronjang Teron. Chonangji ne choran ke. Pinong vege neli chochedetlo, athe mane neli nuet ta choran ta chothekthedet titilo, hem ta arleng ave bang kethom vet mati di. Neli sopi ta school dunjui. Lapen neli hem asor ta school kethan dam pen neli sopi aphan chevan pinpo, arni kangsam 3 baji an nangle rong titi amatsi non het arni kangsam lang choran kecho, amat mo arni kangsam sa ke-er jun phrui ama hedi. Non abangke jo neli sopi sa nangdangpi-etlo. Sa nangdangpi-etlo, la sa jun ponchip jun ponchippo. Lasi choran abang chochelo bong. Pinong ve neli long live nangkelangdun apot choropiklo. Neli akaprek aphan ke neli live vangve. Neli lahai mesen mesen alam chethan nangpo aphansi neli live kevang. kachington kachingthi abang ilitum komen juno kechipi abang ilitum pakom ra ilitum mesen asai dengponlo pulote non ove kimi a-osomar aphan ilitum ale doji. Si ilitum ningjeponpe pu ta un-e, ningjepon nangkokpo, ilitum party along klemlo, party along klemlo pulote kachington lok si ilitum kacharli kalima kalang. Kachington lok, kachington lok asai si ilitum kacharli pupu kachington hiyan. Lalo pulote ove kimi atum kosonsi ilitum mesen alam nangkacharlidunpo. Pupu party hiyan kachington kachipusit, IT cell hiyan kachiputot kachipusit. Ladak ke itum thang ap, ilitum aphan ale ave. Ilitum ale kedo pilo pulote, alangli inut Harmon Ingti Kathar riso, alangli kamatha ason le ilitum anuttin ta kethek atum an. Non ason IT cell atum, BJP IT cell atum sitame kethek kere amonit saide, lo kethek atum saide, lo porhi seset atum, BA MA nangpass seset atum saide sita ilitum kachington si charli rongrang, kachington kachingthi si. Sita ilitum kemesen asai le ilitum klemponte mepikji pu alam. Non ke kachington kachingthi si ilitum paphrang rong nangnak, ilitum a-Karbi hamphang along. Akemesen asai atum along ilitum ardi pidundedet nangnak. Lasi neli ahin pen ke laso ajoksi pinongve ne party alam pen ta kali sitame enpon nangkoklo jo. Ilitum along ke lasonsi ongmuna. Lasi ilitum kenangsot pulote ove kimi a-osomar aphan aphrang japon pulote kemesen asai ilitum arnivang tame api atum sitame dak Facebook along ke asomar banghini bangkethom atum ta arnivang kekan, arnivang kelun ke ilitum paklangpon thek. Sitame mesen mesen a-Facebook along langdun ra ilitum jo po atum jo ladak charlidunlo, itum ke tuition ta nangpimo ave apot jo la arnivang si laso so Harmon Ingti Kathar pu a-page along nanglitum follow dam ra. Arnivang sitame ladak le lo charlidunlo pulote bang nangthanponbom puke. Si kemesen asai along ke ilitum kaiketa ilitum pinidun nangji. Chep nangtum a-comment porhiponbom bedalo. Protitima, neng mesen lang ma, mesen lang neng, nang ke mesen lang bo. Chorolo, nang nangve ne along live nangkelangdun apot. Khorsing Ronghang, ahok veklo ni. Baby Tokbipi, alangli ke lap apum si nangpidun. Hemsing Ingti, kardom nini, kardom bong nangliphan sitame. Kaku Rongpipi baido, ahok mem. Ahok mem. Dorsing Sinar Pator, lam kethan thekthu ke nangphan nangchoro lo korpi. Kethan thek pu ke kalilo sitame itum mesen mesen alam charliponlo, mesen mesen asai klemponlo pute Facebook along sitame lapusonsi kemeji ma pusi neli matha. Ajahak atum paklangpon pekeroi lata choro re un-e, choro vek nang halatum aphan sitame ilitum nesopi ke lahai pekeroi lahai aning dokpik dok. Pekeroi tho lahai aning dok o. Neli Rajiv Kro ahem dodundelo ni, mane ahem si chedodun Diphu si longle chenamdunlo ni. Mena ahem si chedodun. Chorolo, lapu-an kethek apot. Sita nangliphan Rajiv Kro sitame la-an nangkerap apot nangli sitame alangliphan choro vek nangji. Alangli hem kedo pensi nangli ta bidi suri ta kelongdunlo apot choro vek nangji. Samson Kro, ahoklo baido bangso alamthe abangke. Ahok kali kalang sitame ilitum matha damtha. Non ove kimi atum aphan ilitum konane raki ahormu kecho, konane drugs kecho, konane lason kecho pu abang ilitum along jumpik anlo. Lasi ilitum mesen mesen alam ilitum latum aphan thanpon, mesen mesen paklangpon pulote alanglitum sitame puthot aning chiruiji ma pusi vangrong. Sitame ilitum along non ilitum along sitame nelitum ason sarpimar atum sitame kekan ke arnivang sitame paklang. Amethang apindeng chi-i-e pen long pen chingthang thor, choi chingthang thor pen ta kekan ke arnivang ta paklang thek. Konane nemi atingsir, nephu atingsir tho lahai alun ke arnivang ta dak paklangpon thek. Sitame itum kenangsot ahokpet, ahokpet alun dak paklangpon vangve. Lasi Facebook ahongjai along ta dodunji pulote mesen alam thanpon nangpo ilitum ove kimi atum aphan mesen asai paklangpon nangpo. Lasonsi ilitum akhei atum paphrangdunji pusi matha. Non abangke konane IT cell atum ta kachington pangtar, kachipu pangtar, jumeme junono, kachi-idit tap, komane aphan hari pa-ithor, komane aphan lason pu abangke ilitum chokche. Lapen press media dam same halaso aputhak press media damsi dam me. Kachington pangtar konane aching angcham tho konane chingno tho pu lahai kechipu ke chokche ilitum aphan chokche. Isi aron pensi hala press media dam same halaso abangphu aphan pusitame puchot nangji. Non ke angcham achingno anta pu-et pulote lake ilitum along akenangsot ave lake. Neli lasonsi pudam. Sarmen Ingti Chinthong aphrangsi ke ladak neliphan akleng, neliphan akethe, neli alangliphan kapare damji ajakong ave. Bangsi kethek, bangsi kere. Lasi ladak abangke ilitum pinong ave ke neli ka party alam le kevang kali. Sitame non malom party alam kalidet sitame la IT cell hijan atum kachington aret alam abang ining phodundedet, ining dokdedet alamsi neli kevang. Chipunang IT cell to pupu IT cell hijan ta chipunang. Chiningje nang, sita aron pen chiningje chot tu. Halangli hala APHLC along keklem IT cell ta BJP aphan pine tokdet akheno tokdet pulote lake okol BJP along IT cell atum le anong juno chotji kalilo. APHLC IT cell atum ta Karbi mese pupusi anong juno rapetpo. Lapente hala hala pilo, BJP IT cell atum sitame APHLC IT cell aphan meme henono pu sitame lake kopilo APHLC IT cell atum le anong kejuno chot mane pine chotji kalilo lake. Pupu ta isivetlo, athe Karbi ke isivet a-Karbi mati. Lasi kachinghon asin abang ilitum do nangji pu alam. Kachinghon asin ave pulote konatlo. Neliphan nangtonre, neliphan nangpure, neliphan nangjongre ta ilitum komatlo kaluksonji ke. Prodip Rongphar, nangli kaningje alam ahoklo. Chorolo nangliphan. Pilo, Assam Pri Hanse. Ahok mata ove kimi atum aphan nanglitum arpu kedo atum than pametha. Neli arpu ave, thangta arpu ave. Lapen neli non lahai kemesen asai klemji pulote la non ove kimi atum aphan ilitum japon pameka nangji. Japon pameka ke arpu kedo atumsi japon chot nang kali, nangli ta arpu do, neli ta arpu do. Madu along ta ilitum along ke api apo atum an along ke arpu dolo. Lasi non ove kimi ningkan 16, ningkan 17 a-osomar aphan ilitum chethan pameka nangji. Than thong te la ningkan 10 a-osomar atum anta lason chemandun la. Angho kejuno achoi pak thik thik thak thak chi ilokpo, jumeme junono kaningje, lake ilitum aphan akenangsot ave. Lasi ilitum alongsi nangcharlidundet pudamlo pulote. Non ke komane abangphu, a-ot kelangno abangphu, halaso abangpi aphan akejuno tok undetpo, halaso abangpi ta alanglitum aphan comment ka-reply abang angho kejuno pensi reply ro de. Koson ma hala nangkipu lason thotsi reply dun rong ti. Lasi ilitum ladak social media along ke lahai ke akenangsot ave. Halatum aphan reply te halatum aphan aning padunno, aning pa, pilo amethang aning padunno jin an reply dun nang. Neliphan ta angho juno nangtok unde abang kali, nangtokdunpik neliphan ta. Jumeme junono. Sita ne halaso abangpi ta ne kangton pen ne ka-reply kali. Isi aron pensi neli ka-reply. Lasi pini arni anta neliphan non angho kejuno abang nangtok unde. Lasi ilitum reply dun sitame reply dun pame, nang kemesen abangpi lo mati di. Nang kemesen abangphu lo mati di. Halaso comment ta tarpon se se nangnelo. Reply noi, direct punoi. Lason ke chokche, lason ke heno, lason ke itum Karbi aron along ke chokche, lason chipuponoi. Winson Bey, ajat le punon ta non ke lahai alam nangtok un dari, ne party alam le kevang kali. Muthe ne pupu IT cell pupu pon nangkok ke, pupu ilitum Karbi hijan chingtonret ke ale ave. Athe BJP along le do ta sob Karbi IT cell ingse, APHLC along le donoi, CPIML along le donoi, sob Karbi atum ingse. Lasi lam kechipu ta isi aron pen itum chipu chot nang. Isi aron pen ningje chot nang. Kodak ma kele damde kechokche adim along an le pu chepakeng pon nang. Seta akijuno kijuno ke chetok nangne, itum aphan ale ave. Konane aphak tho, konane chainong tho puke ilitum aphan ale ave. Konane angcham ising no kechipu ke ilitum aphan ale ave. Lasi ne mo pen pulo. Neli kamatha dam ke neli ke isivet matha pame kanangji pen kamatha isivet chekengvet nang pusi neli kaiketa kamatha dam do. Neli ke Madu abe ta dunde, madu aphan ta ne pini ni. Just Karbi ariso ejang atum aphan itum japon pamika nangji. Samson Kro, ahok lo baideo, bangso alam the abangke choro lo nangliphan. Buddho Engleng, lason a video ahok ti langdorde set lo. Samson Kro, alangli sitame pinong ve neli along live nangkelangdun, choro piklo alangliphan ta. Buddho Engleng, lason a video ahok ti langdorde set lo. Muhet ta ne porhi-etlo. Vinson Bey, alangli sitame la party lam nangtok-un-edetlo, alangliphan porhi pipelo. S R Ronghang, ne hem asor nangbong ta machini pilo lake. Vanpilok pen amethang ape keroi loklo tipi. Choro lo bong nangliphan S R Ronghang korpo, ne korpo ke ne bong ateng lo. Nangliphan choro lo, lasonsi ilitum konane pe keroi tangho. Konane lason pulote laso video ke ale dopik. Sita ajahak asarpimar atum la kekan lok, kekan lok kopine ne paklang lok ke. Ladak ke ale ave. Laso ke pilo kekan ta thek nangji, kelun ta thek nangji. Kelun ta paklangpon nangji, kekan ta paklangpon nangji. Sitame isi a-ot pen isi aron pensi paklangpon chot nang. Isi nangcharlidun meme pensi paklang chot nang. Konane nang-ihampo, ne phu arting ong, ne mi arting ong pu itum pilo ladak, imi karting, iphu karting. Imi karting pu alam ke arju ta longle pinang. Imi karting tarting te bo. Alun amatsi kopilo lahai ke. Ilitum charlidun kenangsot ave. Asim Pri, pu ban Asim Pri Hanse. Kalang lo, ahok lo, nangli along sitame arpu dolo, ilitum mesen mesen paklangponlo pulote, ove kimi atum sitame nangcharlidunpo. Non ke ove kimi atum sitame pupu kachington kachingthi si kacharli abang ke ongmonak lo. Ang Hansepi, Hansepi, ahok, nangli kaningje ta sitame neli labangso comment porhiponpelo. Neli laso comment ne kevang kali. Akar Kro. Pupu sitame lit pikpiklo kachington. Okol la chot kalilo. Lapu atum ta ingtonlo, lapu atum ta lasonlo, lasi ilitum Akar Kro, nangli ke neli ta, neli ong ta neli onglo, ne korpo ta ne korpolo. Ilitum kachington kachingthi abang ke ilitum chepakom nangji. Kechipusit abang chepakom nangji. Choro lo, nangliphan sitame Akar Kro, live ne kelangdun apot. Bronson Teron, kardom ni, non langjo neli ke. Choro lo, Samson Ingti, ajo keme dei ni. Choro lo nangliphan sitame. Rengka Rongchechopi, ahok lo neng. Bronson Teron. Lason alam nangtok-un-edetji neli along, neli pini ong ve, ne lapu pu alam aphan neli kevang kali. Ilitum kethek ason an keme ason an ke charli nang pu aphansi kevang. Khudang Ingtipi, ahok ti oi, ili Karbi akhei ke kevir atovar lok ning oi meme, nanglam kethan ahok. Ne ke di, neli la-an lo kethek rate neli lahai osomar aphan lo than ra-i pu abang, ne lo thekthedet ne ning changchepik ano. Ne ning kang ra ne, nonsi. Emethang kecharli selet apotlo. Saso set jun set lo. Neli nang colony, nangli nangdengde, neli madu aphanta neli dengde. Nangliphan chot kalilo Bronson. Anjali Rongpharpi. Ahok lo ni laso alam ke. Tissopi Rongchitim, kardom baideo. Kali ahok lo lake, neliphan sitame komatne asarpimar aning nang-oilak te live vangra neliphan nangpunoi, laso alam nangpudet pilo nangphan nangtang. Nangle Facebook apoisa nangthapidun kali mati, nangle lason kali mati pu nangpudam-i. Sita lake ne keningjevekpo. The ilitum aphan akenangsot ave, ilitum aphan akenangsot pulote non ove mithun aphrang ponji pulote, ilitum mesen mesen asai si paklang pon nang. Non malom adin akai ke ove kimi atum ta penan sopo do dak pikpik, ahem pen charlile pinpin si penan sopo ke dodo. Lapen ajahak atum ke lo pacharlipo, lahai sai ke toitedetpo, thekthedet titi. Lasi lahai atum aphan ke ilitum than pon nangji. Itum aron barim atum kosonsi keklemlo, kosonsi kedamlo, aron barim atum ke lasonsi keklem, lapusonsi kedam pusitame ilitum than paklar pon nang. Konane itum aron barim hem ke nangse charklilo pulote, him ta tok nangji pu ta than pon nangji, thap tok nangji pu ta than pon nangji, hor ta tun pon nang pu ta than pon nangji, vo ta chopangreng pon nang pu ta kemesen asai ani paklang pon nangji. Non lang jo, Tissopi Rongchitim. Probin Terang, good night, Philippi. Good night, ong nangliphan ta. Siamol Ingti Kathar. Ni Risika non malom live. Moi ani vang ta post, photo ta post, live ta ahut pen kevang, lapen ke video ta piver ani vang ta ingtonte ni. Prosanto Ejang ani hai keso me muchot lo ma? Oh, me muchot lo. Live kedam ta he siksak pik net avedet titi. Ili live dambom hosi phone ta nanglidun jo tini ma jok handa dengde ho. Neli Rustom Rongpi komatlo ni singer ke. Pi singer kopilo nangli nangthek long ke neliphan. Prosanto Ejang, Roslin Teron. Bihijan ho. Aparty le prek jam sa par Karbi hijan ho. Lal Babu Ronghang, good lo. Pinong veke nangli ta comment mesen lo nangtokdun. Bida Sing Ingti, ahok choro lo, lapuson ove kimi atum aphan lam kapachini thek apot. Anuttin sitame ilitum pachini nangpo ke non malom adin ke lapusi. Anuttin ta keklang lo, phere mimi mama lo mati. Facebook along ani vang kangpulo pote ketheklong achichi chachat a-osomar. Ove kimi arloso osomar atum anta phere mimi mama. Akesar arleng atum alongsi dodunji, chelangdunji, mimi henono klemdunji jo lason ke phere mimi ili ta isomar do. So-arlo ta do, sopinso ta do, pitong naman pi pune lahai ta ilitum phere mimi. Anjali Rongpharpi, ahok lo ni laso alam ke. Kardom baideo. Good night, Philippi ba ong, ong Probin Terang nangli ke nangdodundelo pu jalo ma. Choklo neli ta mo pen lo le. Cleaningson, mesen lang bo ni sarpi hai. Ho, pinong veke pi nangning chupuri let lo ma. Ik ho, Cleaningson Ronghang, an an din akai ke nangli ta birta chala ta nang en-e pin. Hai, nat pen lo ni nangli ke. Karbi Anglong pen lo, nat pen lang. KS Kronjang. Choro lo, live nanglangdun apot. Longki Bongrung, nangli nangke-call ahut ke neli live dobom amatsi neli nangdengdun longledetlo. Choro lo, pinong ve nangli live nangkelangdun apot. Kardom lo nangliphan sitame. Kardom ni neli an cho puni nangli live dobom tha. Deni. Neli sitame mo pen lo. School si dun rong po neli ta. Konat school si dun ma pulote art and culture along he. Sona school si dun rong po. Hem dore thelak la. Lo charli dun rong po. Lo charli mane lun barim, lam barim. Lahai charli dun rong po neli ta. School si dunpo. Christian Kerry Kro. Angtong Ingti alam. Neli thanthe lahai alam. Diya tha neliphan. Amen ta ne choporhi ta jo. Sono ne kekek damdam. Kardom korte, kardom nangliphan sitame. Keri Ingti Hensek, kardom nini. Asampri Hanse, nangli lam kethan pon jume, jume o oi loni, jume o o loni. Neli ke ladak nangrong adung si doni. Deori tini ali adung rong kimi pen honi. Be arong than. Neli ke West Karbi Anglong kali, nangli Deori tini ali pu ke West Karbi Anglong bo. Neli ke West Karbi Anglong, neli pu East Karbi Anglong ho. Chunon, an chorenti non, neli ke anta chochelo, lasa si jun ponchip, jun ponchip lo yo. Oh, bajut ponpo pulo. Sarsing Ingti Kathar. Hirson Ronghang, ajo keme akardom baideo, nangliphan sitame ajo keme akardom lo. Choro lo neli live kevang along nangkedodun apot. Pen Harsing Ingti Kathar, oni nang ke. Oh, laso alam angtok ondari neli than ponpe. Lahai alam neli non ne pan ardi pidun ingtungte. Nangli ketok alam diya tha, neli porhi ponpelo. DS Teron, aphrang phrang ke alangli ke live vanglote kheilongri kachinghon pu alamthe ensi. Neli aphrang pen ta live vanglote neli ke kheilongri aphan ke panong ponveklo. Neli non ta neli kheilongri aphan kachinghon do nening arlo lasi. Neli kachinghon kheilongri jutang jubat pindeng sumpot lammet lamchong. Kachinghon kedo-an a-Karbi aphan neli ahin pen ajo keme mate kurvangthu pajir-iklo pusi neli khait ta neli ningje ponverlo. Ladak ke paprek damdelo. Prosanto Inghi, ajo keme ni, ajo keme nangliphan sitame. Nangli ketok alun nanglun pipo de, Prosanto Inghi nangcharjodun noi. Thurlo nang pini vangnon uve kimi. Thurlo nang pini vangnon uve kimi. Jutang jubat porong pothi mat sirai komji. Jongsi kaselet ati vipin chongdet pini. Timat sirai komji, timat sirai komji. Pu he ilitum le Taralangso le ilitum kachepatedun he. Lun tokthu noi non ta Taralangso penang ke ilitum chepatedunvek nangji. Taralangso along ilitum dunvek nangji. Karbi akhei aphan ilitum cheraiji pulote jutang asong along ilitum klemdun nangji, lapen lammet amei asong along ilitum klemdun nangji, lapen ilitum apindeng abang ilitum che-o-edet nangji. Lapen pindeng sumpot kethak atum kejor atum sitame ansose kapachethang ponthu, ansose kapachan ponthu abang akenangsot. Lasi choropik neli ke alanglitum la Karbi apindeng kejor atum aphan sitame choropiklo, lapen kethak abangpi atum aphansi choropiklo. Sita ajahak atum abang hedi neli pi asat chohang damlo. Neli ke alanglitum aphan pi asat ta pi, ta neliphan pi asat nangpipe. Neliphan ke nangkangton nangkangthi, nangpangton nangpangthi nang ta ne pap ave. Nening arlo keter ave neke. Si jonghe le nephan nangton ta Risika Milik pisi dopo, Risika Milik si kaiketa arjapo. Ne pindeng ke ne chepavirve. Neli porhi he pino de Prosanto Inghi chorolo ni. Tokthu noi non ta lun lun nang. Neli ke khei apharman, jutang apharman, lammet apharman pulote kaiketa arjap klukji. Hirson Ronghang, Klengdun Bey neliphan nangchini ma, chinine ma ho. Chinine lang, nangli chepachinidunde noi. Christian Keri Kro. Angtong Ingti alam than pachiniji ma ni, Angtong Ingti alam neli thang kachinidun ave, thangta chinidunde, neli than ponpe, chini ta chinidunde. Lasi lahai a-comment abang neli cha porhi ponpe. Ilitum ove kimi a-osomar aphan kosonsi aphrang ponji ma lahai alam le ilitum chethan nang. De. Party along ke lake party along ke kedodun ta ingtung ta ingtungte neli ke. Ilitum klempon pamesen nang, ilitum party along dodunset pensi khei aphan keklem piponji pu ke, party along dodun, party along kedodun kenangsot khei aphan klemji pulote pu ke kali mati. Hem pen le do sitame, ilitum hem totlun pen sitame ilitum ajutang, ilitum adhorom, ilitum akhei aphan ilitum cheraidun aphan bor-idun nangpo. Hem asor atum ta aning nangsodungpo jo, doret. Nanglitum nangchingkiret apot, amek kejang rentilo bon ingsamri si do. Neli ketok alun nonpu ning dover lang apot kur-e vang, chorolo Prosanto Inghi. Ning dover neli ke kaike mata. Mirsuri Milikpi, phone si nangkuridun rele oi nang ta, ne live kedam lok le, lasi nangbon chek mo nangkuripo de. Mesen lang boni, ninipi. Mesen lang, kaike ta Teron Milikpi atum ke mesen me-et nangji, ining arlo le jong hele, ining koi thuvok sitame, kaike ta, rat athengno ke, kaike ta ingnek ang pensi dodun nangji. Lasi Prosanto Inghi sitame lun tokoi, nangli lun tokoi, Taralangso aphan, lapen nangli neli jongsi arjapdunde pulote ilitum ove kimi osomar aphan ilitum mesen pon un-e. Sita ajahak atum non do de api apo atum Taralangso kechepate along ke padun longle. Taralangso kechepate along ke padun longle. Neli ke ne osomar jongsi lo charlile thekthe, lo charli aning hanghe pulote neli ke kelun kekan Taralangso alongsi padunpo. Lasi ne hala neli sopo akebisi aphan sitame chengpi kethip along sitame neli training padun. Non ta achar dodam nangkok puchot. Pute ne laso oso aphan ladak Art and Culture School alongsi toidunsi chengpi kethip pacharlidunji, bong oilun pacharlidunji, nane lukhi keplang pacharlidunji, nane bong keplang pacharlidunji, konane sisa keplang tangho, pipilo ne do-o, ilitum along hanso keplang tangho. Lahai si ne pacharlidun kangtung, ilitum aphan ke lahai si akenangsot. Non ke ajahak atum ke asomar kachinghonpo lahai along padun longle. Dak Prosanto Inghi sitame nangchinidunlo, ilitum kopi asengkan me-ong, 2023 me-ong asengkan ilitum thengpi kechip, Howraghat KCS zone pen thengpi kethip ase ke ilitum vantan ta madu ta nangpacharlidun abang ave. Lasi lake hai ke ning do. Si lahai along ke ilitum api apo atum ta kachotoidun kenangsot. Lasi penang pen abang ke neli ke Taralangso ta neli chepatedunji, lapen dak Howraghat KCS zone atum along sitame neli sai cherapdunji. Lake nanglitum ahongjai along Facebook ahongjai, Facebook ajirpi jirpo atum along pensi chethan daklo. The ilitum neli matha-etlo, lahai along cherapdun rong pulote isi khei aphan akimi vanpi thekji pusi neli kematha. Neli along pen hala inut nangthek-unpo, hala inut along pen hala inut thek-unpo mesen asai ke. Lasi ilitum akeheno abostu kepachochedetji pute lahai alongsi ilitum akam pavang nangji non ove kimi osomar aphan. Ahok lo baido. S Inghi ahok alam pinu nang kaningje ta. Nang S Inghi YouTuber, nangli ta hala neli video post-ji pulote caption hala dak YouTube along tok pame kaka today. Neli post ri puke nangpupe, ketok abang ekdom pachokdak pachokdak nang. Harson Ronghang, ahokpet khei longri kachinghon atum anke ning keter ave. Ahok lo nangli kaningje sitame. Por do-olo bo. Jo, no pachi alo.